Augustum, sed pentientem per annos tantum non perunt eis belloque gessit, ut si quis magnitudinem impericum annis conferat, aetatem ultra putet. Itale, te per orbem terrarum arma ac finem cursum tulit, id quid res illius legunt non unumvis populi sed generis humani, facta condistant tanto id labori. Qua regum sicut aliud hoc quoque operare petrium si cognox, tamenque ipsa sibi obstat magnitudo rerumque diversitas. Tacem, ingenio insapium id faciam, quod solem cithararum sitius in brevi quasi tabella totam iussi imaginem amplectar. Non nihil illud, spero, admiration principiis populi conlaturus, si pariter atque insemeler universam magnitudinem eius oppendere, si quis ergo populum Romanorum quasi unum hominem consideret totamque eius ataem percesseat, ut coperit utque adoleverit, ut quasi ad quamdam iuventem frugem perbeverit, ut postea velut consenuerit 4 gradus processusque iuveni et prima aetas sub regibus fuit prope per annos 400.